alem ulama, zetará dawot di diyóre, madrasar maiddome, moktobor maiddome, mosjidor maiddome, din Islamor mikká onor manúic ókkolore otol gorí rakíto saiyé de somot maidde, onor alem ulamar uore Borma sorkaror fokkottún ekka ekka zulum soille né náki beci zulum soille? Dui nomboror maidde dawot doinnar bútore tobligi báiyain zetará asé, tará dawot dito sailde somot maidde, dawotor maiddome manúic ókkolore Islam dormor mikká tani ainto saiyé de somot maidde, tobligi báiyain zetará asé, tarár uore yó musibot boro soille né náki cóñço soille? Ó tobligi báiyain, onorattún zana asé, 10 tobligor sáti onor Rengunottún accíl de dawot loiyóre, zaibar somot maidde, Thongkur faáror maidde, goru zoñra fan zoñra felaiyé de, muc zoñra fan zoñra felaiyé de, dawot doinna Arkanor zominor maidde nirafot accíl né náki bifodot accíl? Bifodor maidde accíl. Ó báiyain, zetará dawot der, tará cántit no accíl. Tobligi fathi óilok, alem fathi óilok, dawot doinna hono cántir maidde no accíl. Yar baade zetará dawot kobul goróinna accíl, ó awam báiyain, ó zonogon báiyain, pablik báiyain, zetará toblig gorí no faro, zetará Islam dormor onor elóm cíkiyóre, alem boniyóre, Arkanor maidde dawot doinna boni no faron, zetará pablik accílan, onorá yó cántir maidde no accílan. Honó ekkán farattún arekkán farat za foredde óile, thókan za lagito, thókan za loi baade yó forottún forottún zai no fare, oinno mikká zaiyóre ham goríbar cúzuk nái, onor Malaysia zaibar cúzuk nái, onor Saudi Arab zaibar cúzuk nái, Thailand zaibar cúzuk nái, Bangladecót zaibar cúzuk nái, honó mikká zaibar moto cúzuk no accíl de. Zetará pablik accíl, tará yó Arkanor zominor maidde ocántir maidde accíl, dawot doinna ocántit accíl. Yar baade ma onor kiyottún Arkanottún híjorot goríyóre, añára zettót maidde Bangladecór maidde ailam, aiyónor baade kessúre zoñra di féler, kessúre leftinor gañrar maidde dhúkai di féler, ar kessúre hoçé luwai féler, eçé aibá de yó cánti nái. Sáhaba keram ókkolóttun zeén niki sual aiccé, "Ya Rosulallah, Mokkat táka obostár maidde añára cántit no accílam, dawot doinna yó cántit no accíl, dawot kobul goróinna yó cántit no accíl, Modina Córif aiyóre yó zuddó goitté goitté añárar cómoi zar goi. Ya Rosulallah, añárar uore cánti hoñt aibó?" Yá yó Arkanor musolman ókkolóttun sual aiyér de. Arkanot táka obostár maidde yó dawot doinna yó honó cántit no accíl, dawot kobul goróinna honó cántit no accíl. Onor Arkanottún híjorot goríyóre Bangladecór zominor maidde aiyóre yó ehón honó dóronor añárar nirafot nái, imanor honó sefti nái, janor honó sefti nái. Añára Ruáingar ókkolór uore yó cánti hoñt aibó, thík né? Endilla sáhaba keram ókkolé zendilla sual goijjé, ekí sual añárattún, ekí sual hantarattún, añárattún. Allah pak Porwardegar alome endilla sual íbar juab dibo né náki no dibo? Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallamottún sual goijjé, ehón Arkanor Ruáinga báiyain ókkolé añárattún sual gorédde alem ulamattún. Alem ulamaye Kuran hádisor maiddome juab dito saádde óile, asolor maidde Allah pak Porwardegar alome Suraye Nuror 55 nombor ayat íba nazel gorí fottek fathire juab dedde, ó Ruáinga báiyain ókkol, sáhaba keram ókkolór bútore manúic tin dhoilla accíl, hó dhoilla? Ahérator maidde yó sóiyi rasta tuwai faibó. Tóile e Suraye Nuror uggúa ayat telawot goijjí, zibá prekkapot mutabek, muktazaye hál mutabek, ehónot soledde hálotor maidde aññí foijjí de ayat íba loiyóre Ruáinga ókkolóre boyan gorón nan bicí zoruri óiye, bicí important zorurot óiye de añárattún ayat íba loi diskason gorón nan, gour fikir gorón nan. Onorá fottek zone thánda matái buzíballa cesta goríban. Boyan bicí deri fán noóibo incálla. Boyan céc noóite hon hon zaiba añár tulon sai. Mare, ezzone nozaibó tóile. Tái bandi tará tulon sai incálla, honó zorurot notákile. Allah beggúnor eklasor sáte fúni faribálla kobul gorí louk. Amin hon. Macállah. Amin taminor ene pawar asé fán lager. Uggúa maincóttun jonnot foijjonto foóñsite diyán nur lage. Thánda matái buzíban. Uggúa manúic jonnot foijjonto foóñsite hoówan nur laibo bóle? Diyán nur. Ekkán óilde kolobor nur, ar ekkán óilde Kuran hádisor nur. Hoówan iye? Diyán. Diyán nur zattún tákibo, te jonnot foijjonto foóñsit faribó. Tóile kolobor nur asé, Kuran hádisor nur nái, íba yó jonnot nofaibó. Kuran hádisor nur asé, kolobor nur nái, íba yó jonnot nofaibó. Kintu Kuran hádisor nuró asé, kolobor nuró asé, diniyanore zodi fit hábai faredde óile, manúic íba jonnotot zai faribó. Allah kobul gorouk, amin hoón. Mesalor turor uore uggúa maincóttun kolobor nur asé, Kuran hádisor nur nái. Manúic íba sóhi rastat né náki beha rastar maze soóna. Allahu Akbar. Uggúa maincé bóle uggúa hádis fúinné, hádis corifor maze asé dé, Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallame formadde, "Hujibatil jannatu bil makarihi, wa hujibatin naru bis shahwa." Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallame formadde, jonnotor bóle zafai era giyé dé mone nohó dé jinis diyóre, jahannamore zafai era giyé dé bóle mone hoó dé jinis di. Musolmanor jamaat ol, fojoror nomaz foitto mone hoó né honókiyattún? Nomate ká? Untú bekkún Abdul Kader Jilani hálate bái en falla. Fojoror nomaz foitto mone hoó né? Mone nohó dé jinis diyóre jonnotore zafai era giyé. Mone hoó dé jinis diyóre jahannamore zafai era giyé. Mosjidor maze talim solilo. Amir sáheb uggúaye bóle hádis íba fúnonor baade manúic íba bóle sinta gorédde, mone nohó dé jinis zodi gorí faridde óile, Allah pak Porwardegare alom kiyamotor maçor maze añáre especial bábe jonnot dan goríbo. Ki nohó dé jinis gorí faille bóle? Mone nohó dé jinis gorí farile jonnot faiyum bóli hoiyóre. Manúic íba bóle hádis fúniyóre góror maze zaiyóre, taratarittún taratari bóle ónor leftinor maze zaiyóre, nakor bam facor foñçar maze bóle ek foñça faihána dhukai dilo. Faihánar kúcbu, faihánar gondó fúñite mone hoó né? Mató na mone hoó né? Manúic íbaye bóle ónor bam facor foñçar maze ek foñça faihána dhukai dilo dé, mone nohó dé jinis gorédde, zate jonnot faibállai mone nohó dé ham gorédde bái. Manúic íba bóle endilla rakí rakí baade, ónor zettór maze tol fori zagói bóle aró kessú diyóre naçiyóre raké furai di bóle. Óite, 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 óite prai 10-15 bosór foijjonto endilla maze soilte soilte fuare biya gorai baade bóle fuattún bóle uggúa nati óiye, nati bóle fonnat zai. Fonnat maze zade cómot maze ónor moktobor maze uzur tara fora de gusolor foros hoán hon sai? Gusolor foros hoán? Gusolor foros tinnán bóli hoiyóre moktobor maze uzur tara forai. Fua nati ziba asé íbaye bóle gusolor forosor maze tinnán foijjé dé, eçé ek nomborot forilo dé. Ek nomboror maze nakor norom haddí foijjonto faní foóñsa. Dui nomboror maze golgola gora, ónor zeddúr faní loi zai fare eddúr faní foóñsai golgola gora. Tin nomboror maze fura córilore bize fán gorí dui fela. Hoán? Tinnánor bútore musolmanor jamaat ol, honókiya zodi nizor bouwor loi milmilap gorónor baade ónor nakor norom haddí foijjonto faní no foóñsa de óile, gusol gorónor cómot maze nakor foñçar maze faní no dhuka de óile, manúic íbaye gusol goijjé de yíanor dara nomaz fora zaibo né hoó sai? Nomaz óibo né? Kiyólla bóli gusol sóiyi no de tollai. Ó lendaiya cinnagú, zibá gura fua asé, íba bóle moktobottún aiyóre saádde ónor gusolor foros tinnán foronor baade, góror maze aiyóre bóle nizor dadar nakor maze saádde, musolmanor jamaat ol, foñça uggúa bóle naçiyóre bedoro óiye goi, cóñçi bandai giyé goi. Etukkúnor maze bóle hoódde, ó dada, ónor nakor foñçar maze beci feza óiye, en zettór maze hoóiye, dadaye hoódde bóle asolor maze iín aññí dhukai diyóre raikkí de. En hoiyé adde natiye hoódde, ó dada, kiyólla dhukai raikkó de? Hoódde iín óilde asolor maze faihána. 1 bosór no, 2 bosór no, 15 bosór foijjonto endilla gorí gorí aiyí de, aññí kiyólla hoi faros né? Hoódde faihánar gondó cóito mone no hoó, mone no hoó de jinis gorídde jonnot faibálla. Hádis córifor maze fúinni de, Allar nobiye hoóiye bóli, "Hujibatil jannatu bil makarihi, وحجبت النار بالشهوة. Allar nobiye hoiyé dé jonnotoré bóle zafai era giyé dé mone nohó dé jinis loiyóre, jahannamoré zafai era giyé dé mone hoó dé jinis di. Aññí nakor foñçar maze faihána dhukai raikké dé mone nohó dé jinis gorí dé. Zate mone nohó dé jinis goríyoré ahérator maze jonnot faibólla. Hone juab diyé dé? Dadaye zettór maze natire juab dilo, etukkúnor maze natiye hoódde, "Ó dada, óne hoi faribán dé, óne to nakor foñçar maze engoríyoré faihána dhukai diyoré nakor foñça thaith gorí rakíla buzí farilam. Óne añár dadir fúañti ratiya tákone?" En hoiyadde bóle dadaye hoódde bóle, "Tor dadire zodi aññí fúañti notákidde óile, tor dadire górot laki kila foittó raitor maze tor dadir loi dahá gorí. Yáni tor dadir loi aññí milmilaf foittó raitor maze gorí." En hoiyadde natiye hoódde, "Zedin óite óne nakor foñçar maze ónor ondilla faihána dhukai di raikkó, edin óite óne gusól goijjó dé ín noó, zar harone nomaz foijjó dé ín noó, bekkín ebadot borbad ói giyé goi." En zettór maze hoiló, dadattún bóle buzónot aiccí, musolmanor jamaat ól, manúic íbaye nomaz forito, nomaz noforile ki guná de yían zanonor harone, ruza norakíle ki guná de yían zanonor harone, ruza rakíto, nomaz forito, telawote Kuran gorito, kintu ónor gusolor foroz zin asé ín nozanonor harone, Kuranor elóm notákonor harone, hadisor elóm notákonor harone, manúic íba e obostát moittó bóli Allar rastar maze juab diya forito. 15 bosór foijjonto nafaki obostár maze tákiyóre zodi Allar dorbaror maze zadde óile, Allah pak Porwardegare Alom manúic íbare ki dhairek jonnotot dibo náki guraiyóre jahannamottún gurai anibo hon sai? Manúic íbattún ónor kolbor nur accíl, nomaz foijjé, ruza raikké, hóc goijjé, zokat diyé, telawote Kuran goijjé, thík asé. Kuran hadisor elóm no accíl dé tolla Allar hañsé dóra hái zaibo. Manúic íbattú kiyór nur asé? Kolbor nur asé, nomaz forer, ruza raker, gusól gorer, bekkín thík asé, kintu Kuranor elóm nai. Kiyá? Kuranor maze hoiyé dé, tuñí zodi endilla bibir loi milmilaf goródde óile gusól gorí fela foribó, bibir loi dahá goijjó dé óile hadisot asé gusól gorí fela foribó. Kuran hadisor elóm, Kuran hadisor nur notákonor harone manúic íba ki dhairek jonnot faibo náki jahannamottún gúri aá foribó? Jahannamottún gúri aá foribó. Tóile manúic íbattún kiyór nur accíl, kiyór nur no accíl? Kolbor nur accíl, Kuran hadisor nur no accíl. Yá ekkán giyé goi. Dui nomboror maze Kuran hadisor nur tákiyóre kolbor nur no tákile yó ar dhairek jonnot no fa. Musolmanor jamaat ól, endilla uggwá mesal zibá to añára bekkúnor muúntun asé. Keén asé? Hono andar futkána yían, ónor endilla musolmanor fua, nizor uore nomaz foroz de yían no zane de hono ki asé né? Nomate asé né endilla? Hono góror maze nomaz foroz de, hono fuain de no zane de asé né? Nai to. Tóile ei hísafe nomaz foroz de yían zanon mani, ruza foroz de yían zanon mani, hóc foroz de yían zanon mani, zakat foroz de yían zanon mani, iín zanon mani Kuran hadisor ki asé? Nur asé. Kuran hadisor nur asé. Bekkín zanonor baade manúic íba zodi nomaz no foredde óile, ruza foroz de zani baade zodi ruza no rakedde óile, nomaz foroz de yían zani baade nomaz no foredde óile, zakat foroz de yían zani baade zakat foroz ói baade adai no goredde óile, manúic íbattún Kuran hadisor nur asé, kolbor nur nai. Kuran hadisor nur asé, kolbor ki nai? Nur nai. Ei hísafe manúic íba yó Allar hañsé dóra háibo né náki no háibo? Yá tóile cúdu Kuran hadisor nur tákile ham no óibo, cúdu kolbor nur tákile ham no óibo. Din yían fúañti táa foribó, zeén areggwá manúic soón. Nomaz foroz de yían zani baade nomaz foijjé de óile, ruza foroz de yían zani baade ruza raikké de óile, hóc foroz de yían zani baade hóc adai goijjé de óile, gusól foroz de yían zani baade tortib maze gusól goijjé de óile, Manúic íbattún Kuran hádisor nuró asé, onor ki hoóde kolobor nuró asé. Din yián zodi miledde óile manúic íba Allar dorbarot otometik jonnot fa. Ei hísafe onor jonnot faite mone hoile hoóar nur táka foribó? Dhoóñr gorí mato. Ek nomborot kiyór nur? Kuran hádisor nur táka foribó. Dui nomboror maze kolobor nur táka foribó. Din yián zodi miledde óile Allar dorbaror maze manúic íba jonnot faiza. E nur hoóde, Súraye Nur íbar kiyór maze, ayator maze Allah pak Porwardegar alome aññí foijjí de ayat íbar maze somosto bonda ókkolore ekkán jinisor mikká icára gorér. Ó báiyain, ayat íbar nazil óibar cán ziyán asé, ayator cáne nuzul añára zodi buzídde óile ayat buzíte añáráttu cóhoz beci óibo. Ayat zibá foijjé Súraye Nuror 55 nombor ayat, íba uwar cáne nuzul zare hoó, onor nazel onor cán, yáni onor Allar dorbarottún kiyólla nazel goijjé de jiniscán zodi añára buzídde óile añárattún waz buzíte cóhoz óibo. Musolmanor jamaat ól, añárattún ayat íbar cáne nuzul buzíbar age Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame fura hayator maze boyos ho bosór faiye hoón sai onora? Ho bosór faiye? 63 bosór. Ho bosór? 63 bosór. 63 bosór hayator maze nobuwoti faiye de ho bosórot hoón sai? 40 bosórot. Nobuwoti fai baade ho bosór accíl? 23 bosór. Ei hísafe aññí ayat zibá foijjí, íba loiyóre agor 40 bosór loiyóre honó somporko nái, foror 23 bosór loiyóre somporko. Ayat aññí zibá foijjí, íba loiyóre onor agor nobi, nobuwoti faibar age 40 bosór ze giyé goi, íin loiyóre ki nái? Somporko nái. Somporko asé de ki loiyóre? 23 bosór loi. Ebar 23 bosóror bútore Mokkar maze ho bosór accíl? Sairé yó. Ho bosór accíl? Uno no zane hoiddiya. Ho bosór? 13 bosór. Ín zana foribó. Dhoóñr gorí hoón, Mokkat ho bosór? Arekka dhoóñr gorí hoón, fisór gune? Musolmanor fuain bóliya, nobi Mokkar maze ho bosór accíl, yián to no zane diya. Abbar hoón, nobi Mokkar maze ho bosór accíl? 13 bosór. Foráibo na zibonot? Aññí ikkáttu honódin ikkáttu zaile mottor manúic uggúattu fusár goijjum, midiyar gunottún. Nobi Mokkat ho bosór accíl hoó? 10 bosór hoilé íbar aññí dóri óre Dil Muhammodor gosai dim direct. Ho bosór accíl? 13 bosór. Modinat ho bosór? 10 bosór. 10 ar 13 ho bosór? 23 ar 40 ho bosór? 63 bosór. Eddúr foijjonto hotá monot táibo né? Abar hoón sai tóile, nobir boyos ful ho bosór? Zani fúni hoiyó de no, atikká aigiyé de besarattún, íbattú beci zana asé añáttu bar aró. Zani fúni hoiyó de no, atikká aigiyé de. Endilla atikká aái zagói de hodin nái? Namato atikká aái zagói de hodin nái? Zani fúni hoó de náki atikká aái zagói de? Manúic uggúa bóle beci gail di. Manúic uggúa beci ki de? Gail di. Ó bazi, gail de de bóle, en gail de de, ek haza tam mari yián, tam mari yián, ín tin hoó de eri. Endilla gail de bóle. Gail de de tolla, ítarar maze bóle kene kene baf mori giyói, kene kene ki mori giyói? Baf mori giyói. Íte manúic, manúic íbattún foicá fori asé de hísafe wa, íbaye bóle hoó de, hoó de añárattú uggúa mezban óibo. Ki ban óibo? Mezban. Añárar eçé fatiya hoó de eri. Añáttu babar lagga sair dinna fatiya diyum, muc ainné tinnúa, goru ainné sóuwa, muth hóuwa, nouwa, tinnúa hoór. Keéne bóde onorá loiya? Muc ainné tinnúa, goru ainné hóuwa, sóuwa, muth hóuwa óiye, nouwa. Nouwa un bekkún zoñrái di félaiyé. Zoñrái diyóre maikor maze elan gorér. Onorá bekkúnor ekkán hóbor fúa zadde, agami haliya aññí fólanar maze onorá ek górottún duizon duizon fottek zone hána háito aiban. Eén hoiyé de murubbi ól bekkúne hoódde bóle tuáñttú hána háito zaitam no. Tuáñttú hána háito zaitam no. Hoóde kiyá? Aññí nouwa jinis januar zoñráilam, onor ki hoóde? Eén muc ainní tinnúa, goru ainní sóuwa, iín bekkín foóñsi zaitó? Eén foóñsi zaibói de, toóu tuáñttú hána háito no zaiyúm. Eén hoiyé de hoóde kiyólla no zodde? Hoóde tui gail dodde tolla. Ki dodde tolla? Gail dodde tolla. Eén hoiyé de thík asé. Ar honódin zodi sámne gail no dibi zodi eén hoói farodde óile, tuáñttún ki goittó zaiyúm? Hána háito zaiyúm, wada diyúm. Eén hoiyé de, hoóde thík asé, gail no diyúm. Gail no diyúm hoilé no óibo. Mujlis goríyore, onor imam sáfore dhakiyóre, muúntun buá goráiyore ki diya foribó? Wada diya foribó. Tui ki goijjóm de? Hána háiyum de. Eén hoiyé de thík asé, tóile imam sáfore dhako. Dhaikké. Imam sáfore dhakiyóre mehrab ot tíya goráiye, mehrab yián niya, indi tíya goráiye, tíya goráiyore hanot dóraiyé, hanot dóijje. Dóriyóre hoó sai, imam sáfe arettú cíkai diyé, keén hoibi? Hoóde, Aijjattún óite loiyóre Allar loi wada gorídde, imam sáfor loi wada gorídde, onor Dháka bazaror manúic zetará asé, bekkúnor loi wada gorídde, zibonor maze añí ar honódin honókiyaré gail ditam noó. Eén hoóiyoré meérabottú ki gorá foribó? Wada gorá foribó. Ite hoódde, "Thík asé, ettór aní hotá yíanolla bóli niki hána no hoódde tóile?" Eén hoóiyoré meérabottú aiyó bái. Tíaiyóre eéngorí hanot dóijje, dóriyoré hoór, Allar loi wada gorídde, onorár loi wada gorídde, imam sáfor loi wada gorídde, añár zibonor maze, cámnor zibonot honódin e háñkir fuaindor gail ditam noó. Dekón né ki obosta? Ya song gorádde kiyólla? Mato na? Song gorádde kiyólla? Gail no dibólla. Ite abar eçé aiyóre hoódde, Allar loi wada gorídde, onor loi wada gorídde, bekkúnor loi wada gorídde, e háñkir fuaindor gail ditam noó. Eçé ki di félaiye? Ibá ki gail diyé dé náki focót gorí bair ói giyé dé? Eé, tóile bollókor manúic bekkúnot faiyé dé, ó baázi, ite honó añáráre iín gail diyé dé, rag gorí gail diyé dé noó. Itattú zubanottún focót focót ki ói zagói dé? Bair ói zagói dé. Ei hísafe itar loi guccá ói laf nái, háilla beinná bekkún ki ói zaiba? Hána háito zaiba. Tó uzurottú noó honó ki óiye dé noó, jiníc iín. Honó zani fúni hoiyé dé noó. Uzure hoitó sádde ekkán, bair ói giyé dé uán endilla mikká ói giyé dé. Yían aró hosúri dóra zaibo niki? Etolla hoón saitó goru houwa. No mato wa? Sóuwa, muc houwa. Bekkún háibolla bóli, bekkún giyé, zate itar guccá no fan, bekkúnot faiyé dé, ite iín honó zani fúni ki dé dé noó, gail dé dé noó. Añí ki buzáito sailam dé? Mokkar maze Allar nobir háyat bekkúne ho bosór? 63 bosór, 23 bosór hoiyé dé zindigi giyé dé. Bekkúne ho bosór? 63 bosór. Yar baade zaiyóre, onor ki hoó dé? Nobuwoti faibar age ho bosór? Dhoóñr gorí mato na. 40 bosór. Nobuwoti fonor baade ho bosór? 23 ar 40, 63 bosór. Mokkat ho bosór? 13 bosór. Modinat ho bosór? 10 bosór. 10 ar 13, 23, age giyé 40, hoto óiye? Tá añí ayat foijjí de ibá ki 40 bosóror loi somporko náki 23 bosóror loi somporko? 23 bosóror loi somporko. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame nobuwoti fonor baade Mokkar maze zettót maze sahaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ókkol aijjó foijjonto honókiye iman no ané, Allar nobiye kafer ókkol bekkúnore hotát gorí uggúa faáror uore dhakiyóre hoódde, añí zodi tuáñrare hoóidde óile, oçákor faáror ókkol ducmon ókkol aiyóre tuáñrare maribólla, hámla goríbolla frostuti loiyé, onor toiyari loiyé hoilé biccác zaiba né? Hoódde hámaha biccác zaiyum kiyá? Nobiré Muhammod Amin dhakitó. Nobiré ki dhakitó? Muhammod Amin dhakitó. Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallame hoódde bóle, añí tuáñrare hoóidde, يا أيها الناس, ó manúic ókkol, قولوا لا إله إلا الله. Tuáñra bekkúne ki hoó? لا إله إلا الله. تفلحون. Tuáñra kamiyab óiba. Tuáñra ki óiba? Kamiyab óiba. Eén zettót maze hoói bekkún muhálef ói giyé. Bekkún ki ói giyé goi? Muhálef ói giyé goi. Mokkar maze ehón dawot doinna cúdu hozon? Ekzon. Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam dawot dedde cómot maze añár boro báiye hoói yar agottún, onor bibi accíl de honnúa? Hozorote Hodijatul Kubara rodiyallahu taala anha Allar nobir hédmot goittó. Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam Mokkar maze dawot diyé de ekka ekka hoctho faiyé né náki beci hoctho faiyé? Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam Mokkar maze zettót maze dawot diya cúru gorílo, Mokkar kafer ókkol bekkún miliyóre bóle Allar nobir loi ducmoni gorá cúru gorílo. Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallame dawot diyat asé. Ek din na bóle Taifor moidanor maze giyé de cómot maze añí onoráre buzáibolla bóli saidde, Mokka Corifor maze dawot doinna zetará accíl, tará yó beci hocthor maze accíl. Zetará dawot kobul goijjíl, tará yó beci hocthor maze accíl. Musolmanor jamaat ól, Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam dawot doinna Taifor moidanor maze giyé de cómot Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallamore kafer ókkol boro boro zetará asé, tará bóle no mari, gura gura fuain sain zetará asé uá, tará bóle Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallamore fattór maitte maitte Zaid ibne Haresa rodiyallahu taala anhu Allar nobire kabu di táikkil de cómot maze Zaid ibne Haresa rodiyallahu taala anhur gaar maze fattór foitte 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 Zaid ibne Haresa bóle hotát goríyore meçir maze dorot gorí fori giyé goi. Yar baade bóle kafer ókkole fattór maredde, fattór ziín asé, iín bóle Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor gaar maze fora cúru gorílo. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam bóle, tar baade yó Taifor moidanor maze dawot diya bondo no goré. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam dawot di baade aiyédde cómot maze onor góror maze Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anhaye dekédde, keén roktakto, onor louwe thulbuthul ói giyé goi. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ekkanti bóle boiyóre Allar dorbaror maze beci cekayot gorér. Ó Allah, tui to añáre foida goríli, añáre to tor dawot foóñsai dibálla zimmadari dili. Allah, tor bonda ókkolore dawot didde óile, añáre tor bonda ókkole dawot accept goríbo duror hotá, Allah kobul goríbo duror hotá, bolke añáre maribálla bóli duñrai, maitte maitte roktakto gorí feli, maitte maitte louwe thulbuthul gorí feli. Allah pak Porwardegare alome tukkunor maze ayat nazel gorédde, "Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira, wa la tus'alu an ashabil jahim." Allah nobire dhak mare hoódde, "Nobi, inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira." Ó nobi, tuáñre añí nobi hísafe fatáiyi de, bocír banai, yián goillé jonnot, uán goillé jonnot, bocárot doinna hísafe fatáiyi, wa nadhira, ar dhor lagoinna hísafe fatáiyi, yián goríle jahannam, uán goríle jahannam, endilla bocárot diba, ar dhor lagaiba, ei hísafe fatáiyi de, wa la tus'alu an ashabil jahim, añí tottún, tuáñttún eén sual no goijjóm, fólana kiyólla jahannamot giyé goi, dawot donor baade yó din Islam kobul no goríyore jahannamot kiyólla giyé eén hoiyóre, wa la tus'alu an ashabil jahim, jahannami somporke tuáñttún sual gorá no zaibó. Ó nobi, aziya tuñí dawot diyóre fiça hái aiccó de, agami háliya yó tuáñr ham dawot diya. Subhanallah, hono bái. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam dawot dito giyé de cómot maze dawot doinna, arek din dawot dito giyé de cómot maze bazaror maze dawot dedde cómot kafer ókkole Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamore sep mara cúru goijjé. Añáráre aijjó honikka sep maijjé né? Mató na, sep maijjé né? Ó bái, añí ki hoitó saidde gom gorí buzíyon. Ayat ibá kiyólla aiccé de yián buzáidde. Allar nobire sep maredde hoçé? Bazarot. Ene foñtot udda no, hoçé maredde bái? Bazaror maze zettót sep marer, Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor mikká matoinna hono kiya nai. Kiya musolman hon kafer beci de tolla, Allar nobire sep mariyóre bóle, arzu no mita de, arzu no more de, Allar nobir gaar maze endilla ekkán gamsá loiyóre, golar maze beraiyóre bóle, onor bazaror golti golti sañsa cúru dóijje, ekmattro oforad óilde, ekmattro hosúri óilde, Allar mikká taráre dawot diyé de tolla, nauzubillah, hono bái. Ei hísafe dawot doinna Mokkar maze ekka ekka hostot accíl náki beci hostot accíl? Beci hostot accíl. Ebar dawot doinnar diyan ekkán hoilam, yar baade dawot zetará kobul goijjíl, tará yó hondilla hostot accíl. Allah pak Porwardegar alamor fokke óiye de, din Islamore kobul goijjé de, ére bútottún Hozrote Habbab rodiyallahu taala anhu zibá asé, ibá din Islamore kobul goijjé de tolla, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor sahabi Habbab rodiyallahu taala anhure bóle, gorom balur maze bazu algai félaiyóre, uidda muidda goríyóre, gorom balur maze engori neçai diyé de, yahá tok ke bóle gorom balur tes lagiyóre, Habbab rodiyallahu taala anhur fiçor añddi gusto bekkín furi zai, añddi bekkín neeli gil goi hoódde, nauzubillah, hono bái. Mokkar maze dawot kobul goijjé de tolla, dawot ki goijjé de? Kobul goijjé de. Yá ekkán. Yar baade Hozrote Sumaiya rodiyallahu taala anha, ibá uggwá maiyafua sahabi, Allar nobir hañsé din Islamore kobul goijjé de tolla, kafer ókkol miliyóre bóle Házorote Sumaiyya rodiyallahu taala anháre ónor gasór agar maze thañkiyóre, nizor córom zaga baiyóre, maiyafua íbar córom zaga baiyóre, tir mariyóre bóle Házorote Sumaiyya rodiyallahu taala anháre cóhid gorí feladde cómot maze Sumaiyya rodiyallahu taala anhá bóle muski muski háñcer. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor sáhabi Sumaiyya rodiyallahu taala anhá zettót háñcer, kafer ókkole hoódde bóle maiyafua íba fol falla, kiyólla háñcer de engoríyore, mori zaibar thaimor maze kiyólla háñcer, en hoiyé de Sumaiyya rodiyallahu taala anháye hoódde, aññí háñcir de, ó bekuf ókkol, kiyólla hoi faro né, añáre jonnotottún, ónor jonnotor tarana fori fori barái loite aiyédde tolla háñcir de, subhánallah hoó na ba. Tóile Mokkar maze zetará dawot dil, tará cántit accíl né? Mato na. Cántit accíl né? Zetará dawot kobul goijjíl, tará yó cántit accíl né? No accíl. Yar baade Allah pak Porwardegare alome Hozorote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore hukum goríl de, ó nobi, tuáñlla bóliyore hukum didde, tuñí Mokkattún hijrot goríyore hoçé zogói? Modina zogói. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam Mokkattún hijrot goríyore Hozorot Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhure fúañti loiyore sáhaba keram ókkolore hoódde, tuáñra ze zindi faro inde hijrot goríyore Modina zogói, aññí yó ki gorír, hijrot gorí hoçé zargói? Modina zargói. Zaibar cómot maze Gare Sur hoiyore uggúa gañt asé, gorto asé, íbar maze tin rait accíl, ho rait? Ho rait? Tin rait foijjonto accíl. Yíanttún tin rait thóriyore Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhure loiyore Modinar maze dhúikke goi. Modinat dhúkonor baade eçe din Islamore cúndor gorí falon goródde cómot maze óite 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 sáhaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ókkole hoódde, ya Rosulallah, añára Mokkar maze accílam de, honódin Mokkar maze añára honó kaferore muúmikká firiyore maribar moto mouka no accíl. Ónor Mokkar maze táka obostár maze óne dawot doinna yó fiça háilam, añára dawot kobul goróinna yó fiça háilam. Aziya Modina Córifor maze aiyóre kene kene Bodoror zuddó ór, kene kene Uhudor zuddó ór, kene kene Hóndokor zuddó ór, kafer ókkolor loi maramari goitté goitté añárar zibon zargói. Ya Rosulallah, añárar uore cánti hoddin aibó de hoóñtte? Hattú sual goijjé de? Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamottún. Ó Arkanor musolman báiyain ókkol, aññí hotá kuththaibolla bóli saidde endilla. Keén? Añára Ruáingga ókkol zetará ónor Bormar maze accílam de cómot, Arkanor maze accílam de cómot maze, Ruáingga ókkol zetará accílam, tarár bútore zetará dawot doinna accíl, dawot doinna zetará accíl, tará yó cántir maze no accíl. Zeén niki alem ulama zetará dawot di diyóre, madrasar maiddome, moktobor maiddome, mosjidor maiddome, dini Islamor mikká ónor manúic ókkolore óthol gorí rakíto saiyé de cómot maze, ónor alem ulamar uore Borma sorkaror fokkottún ekka ekka zulum soille né náki beci zulum soille? Dui nomboror maze dawot doinnar bútore tobligi báiyain zetará asé, tará dawot dito sailde cómot maze, dawotor maiddome manúic ókkolore Islam dormor mikká tani ainto saiyé de cómot maze, tobligi báiyain zetará asé, tarár uore yó musibot boro soille né náki cóñço soille? Ó tobligi báiyain, ónorattún zana asé, 10 tobligor sáti ónor Rengunottún accíl de dawot loiyóre, zaibar cómot maze, Thongkur faáror maze, goru zoñra fan zoñra felaiyé de, muc zoñra fan zoñra felaiyé de, dawot doinna Arkanor zominor maze nirafot accíl né náki bifotot accíl? Bifotor maze accíl. Ó báiyain, zetará dawot der, tará cántit no accíl. Tobligi fathi óilok, alem fathi óilok, dawot doinna honó cántir maze no accíl. Yar baade zetará dawot kobul goróinna accíl, ó awam báiyain, ó zonogon báiyain, pablik báiyain, zetará toblig gorí no faro, zetará Islam dormor ónor elóm cíkiyóre, alem boniyóre, Arkanor maze dawot doinna boni no faron, zetará pablik accílan, ónora yó cántir maze no accílan. Honókkan farattún arekkán farat za foredde óile, thókan za lagito, thókan za loi baade yó forottún forottún zai no fare, oinno mikká zaiyóre ham goríbar cúzuk nái, ónor Malaysia zaibar cúzuk nái, ónor Saudi Arab zaibar cúzuk nái, Thailand zaibar cúzuk nái, Bangladecót zaibar cúzuk nái, honó mikká zaibar moto cúzuk no accíl de. Zetará pablik accíl, tará yó Arkanor zominor maze ocántir maze accíl, dawot doinna ocántit accíl. Yar baade ma ónor kiyóttun Arkanottún híjorot goríyore, añára zettót maze Bangladecór maze ailam, aiyónor baade kessúre zoñra di féler, kessúre leftinor gañrar maze dhúkai di féler, ar kessúre hoçé luwai féler, eçé aibá de yó cánti nái. Sáhaba keram ókkolóttun zeén niki sual aiccé, "Ya Rasulallah, Mokkat táka obostár maze añára cántit no accílam, dawot doinna yó cántit no accíl, dawot kobul goróinna yó cántit no accíl, Modina Córif aiyóre yó zuddó goitté goitté añárar somoi zar goi. Ya Rasulallah, añárar uore cánti hoñtté aibó?" Yá yó Arkanor musolman ókkolóttun sual aiyér dé. Arkanot táka obostár maze yó dawot doinna yó honó cántit no accíl, dawot kobul goróinna honó cántit no accíl. Ónora Arkanottún híjorot goríyoré Bangladecór zominor maze aiyóre yó ehón honó dóronor añárar nirafot nái, imanor honó sefti nái, janor honó sefti nái. Añára Ruáingar ókkolór uore yó cánti hoñtté aibó, thík né? Endilla sáhaba keram ókkolé zendilla sual goijjé, ekí sual añárattún, ekí sual hantarattún, añárattún. Allah pak Porwardegar alome endilla sual íbar juab dibo né náki no dibo? Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallamottún sual goijjé, ehón Arkanor Ruáinga báiyain ókkolé añárattún sual gorédde alem ulamattún. Alem ulamaye Kuran hádisor maiddóme juab dito saádde óile, asolor maze Allah pak Porwardegar alome Suraye Nuror 55 nombor ayat íba nazel gorí fottek fathire juab dedde, ó Ruáinga báiyain ókkol, sáhaba keram ókkolór bútore manúic tin dhoilla accíl, hó dhoilla? Dhoóñr gorí maton. Hó dhoilla? Tin dhoilla. Añáre jihad somporke hotá hoitó hoiyé, añí jihad tán gorá foribó né náki no foribó, jiníccán proman gorí di céc gorí di felaiyum diya. Hon, sáhaba keram ókkolór bútore manúic hó dhoilla accíl? Tin dhoilla. Allah tin dhoillare juab diyé de yián deháiyum diya. Ek nomboror maze sáhaba keram ókkolór bútore manúic accíl de, ektivist bonibálla buli sar, lidar bonibálla buli sar, zimmadar bonibálla buli óre sar de kessú manúic accíl. Zeén Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu lidar bonnil, Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu lidar bonnil, Umar rodiyallahu taala anhu, Usman Goni rodiyallahu taala anhu, Ali karramallahu wajhahu, Amire Muawiya rodiyallahu taala anhu lidar bonnil. Endilla kessú sáhaba keram ókkol lidar bonibálla buli óre sar, añára Ruáinga ókkolór bútore yó kessú lidar bonito sar né náki no sar? No mate? Kuekrumu bonibálla sar, ónor behámu bonibálla sar, thaimmu bonibálla sar, bují bonibálla sar, nemremu bonibálla buli óre sar. Endilla ektivist tuadde, lidari tuadde, kessú manúic ókkol, Arkani manúic ókkolór bútore asé né náki nái? Ek fathi. Dui nombor fathi sáhaba keram ókkolór bútore accíl de, zetará dini Islamore prosar goittó sar, dini Islamore keén goillé develop gorí faijjum de, e somporke gour fikir goróinna kessú sáhaba keram ókkol accíl. Dini Islamor dawot manúic ókkolór góre góre toro toro zaiyóre dibálla buli óre cesta goróinna kessú sáhaba keram ókkol accíl. Añárar Ruáinga ólor bútore yó kessú manúic ókkol dinor dawot di diyóre dini Islamore prosar goittó sar de asé né náki nái? No mate, asé né náki nái? Zeén niki alem ulama madrasa baniyóre dini Islamore prosar goittó sar, tobligi báiyain silla háñçi háñçiyóre, tin dinna háñçi háñçi, nozomot zai zaiyóre, bosóri silla zai zaiyóre dini Islamore prosar goittó sar. Ónor yáto ho fathi óiye? Dui fathi. Kessú óiye de ektivist tuar, ar kessú dini Islam prosar goittó sar. Ar kessú manúic asé de elóm nái, ektivist tuai no farer, elóm nái, lidari tuai no farer, cómoi nái, toblig hári no farer, cómoi nái, moloi ói no farer. Tará óilde feçe báte solóinna, ki báte solóinna? Feçe báte solóinna. Ek farattún arek farar maze zaiyóre, ónor kessú hamai kulaiyóre háibálla buli óre cesta gorér, kessú dator mazan beser, kessú uán beser, ar kessú ruwa ruwer, ar kessú dán dar. Endilla goríyoré kessú manúic solibálla sar. Sáhaba keram ólor bútottún endilla kessú manúic accíl, elóm nái, ónor ki hoó de, toblig goríbálla cúzuk no far, endilla lidari goríbar moto demak nái. Ei hísafe tará kessú feçe báte solito sail. Manúic ho fathi óiye? Mato na. Añí ekká thani thuni no hoidde, eçé maikor loi bol no fair tolla, añí mul hotágan buzái dibálla cesta gorídde. Hoón saite óile manúic ho dhoilla óiye? Aziri diya foribó, ho dhoilla? Ek nombor hon fathi hoilam? Zetará lidari tuwa, zetará ki tuwa? Lidari tuwa. Dui nombor ki hoilam? Hé bela, dini Islamore prosar goróinna, dini Islamore prosar goróinna, dini Islamore fóiloinna, dini Islamore ki goróinna? Fóiloinna. Tin nombor fathi ki hoilam? Feçe báte solóinna, feçe báte solóinna. Ebar aiyón, sáhaba keram ókkolór bútore tin dhoilla accíl, añárar bútore tin dhoilla asé. Sáhaba keram ókkolóre Allaye juab der. Keén juab der? Allah pak Porwardegar alome juab diyé de, ziín juab diyé, tará bekkín hásil gorí faijjé. Añára Ruáingga ókkole ziín juab diyé, iín hásil gorí ke no farir, e din yíanoré milai di waz céc gorí di felaiyum incáallah. Allah pak Porwardegar alome formar, وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات. Allah pak Forwardegar alome formadde, ó somosto manúic ókkolor loi bóle Allah wada gorílo, Allah wada goijjé de. Ze somosto manúic ókkole iman aníyore imanor takaza mutabek amol goríbo, imane saádde nomás foribólla, nomás foribó, imane saádde ruza rakíbolla, ruza rakíbo, imane saádde maiyafuaindóre forda mozin solibólla, maiyafuain forda mutabek solibó, imane saádde suri nogoríbolla, suri nogoríbo, imane saádde dari rakíbolla, dari rakíbo, endilla imane saádde endilla amol goríbo. Allah pak Forwardegare alom tin fatittún fottek fatire especial babe juab di zar. Allah pak Forwardegare alome formadde, ó sahaba keram ókkol, tuáñrar bútottún zetará activist bointo sór, kholifa bointo sór, leader bointo sór, Allah formadde, "ليستخلفنهم في الأرض", cúruttún lame takid aníyore, cécottún nune takid aníyore hoódde, "ليستخلفنهم في الأرض", aññí taráre zominor maze kholifa banaiyum. Arobi bacát kholifa hoó za, añárar bacár maze leader hoó za. Allah formadde, ó leader tuáñdde báiyain, ó activist bointo sódde báiyain, tuáñra zodi iman aníyore imane saádde endilla amol goijjó de óile, imane saádde mutabek amol goijjó de óile, hámaha hámaha tuáñrare aññí leader banaiyum, activist banaiyum. Ó Ruáingga báiyain, sahaba keram ókkolor bútore Allah pak Forwardegare alome zeén leader banaibó bóli hoil, endilla leader banaiyé né hoó sai? Banaiyé né náki no bana? Hozorot Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhure leader banaiyé né náki no banai? Hozorot Umar rodiyallahu taala anhure leader banaiyé né náki no banai? Usman Goni rodiyallahu taala anhure leader banaiyé né náki no banai? Hoón sai. Allah pak Forwardegare alome yiántun uggúa suale mukoddaror juab dedde, bonda hísafe bondattún cóndo laibo de tolla Allah keéngorí leader banaibó? "كما استخلف الذين من قبلهم", Allah formadde, ó sahaba keram ókkol, aññí leader keéngorí banai de hoi faro né? Tuáñrar agor gunore zeéngorí leader banailam, endilla gorí banai diyum. Zeén niki ayat ibár zodi sahaba keramor zomanat fora zadde óile, ettór maze agor leader mone gorá foribó de Hozorote Sulaiman alaihis salatu wassalam. Boro leader né náki cóñço leader? Allah boro leader banail né náki cóñço leader banail hoón sai? Fura duniyair maze leaderi goijjé de, fura duniyair maze raza boinnil de, fura duniyair maze hókumot goijjél de leader hoó accíl hoón sai? Sairgúa leader accíl, musolmanor fokkottún duwa accíl, kaferor fokkottún duwa accíl, musolmanor fokkottún. Ek nomboror maze Sulaiman alaihis salatu wassalam, dui nomboror maze Zulkarnain, tin nomboror maze kaferor fokkottún ek nomborot accíl de Buktonosor, dui nomboror maze accíl de Nomrud, tará duni zon kaferor fokkottún. Fura duniyair maze leader boinnil, musolmanor fokkottún dui zon leader boinnil, ek nombor Sulaiman alaihis salatu wassalam, dui nomboror maze Zulkarnain, taráre zendilla banailam, tuáñrareyó banai diyum. Sulaiman alaihis salatu wassalamore zeén niki leader banail, endilla leader aijjó foijjonto Allattún banaibar kudurot asé né náki nái? Ó báiyain, Allah pak Forwardegare alome sahaba keram ókkolor loi zeén wada goijjé endilla leader banai dil. Ebar aiyón. Dui nombor fati hon tará hoilam, din Islamore prosar goittó saádde báiyain ze tará asé, taráre Allah pak Forwardegare alome formadde, "وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم." Allah pak Forwardegare alome formadde, ze somosto báiyainde din Islamore prosar goríbolla bóliyore sar, ze somosto báiyainde din Islamore ecáat goittó sar, taráre Allah wada goríyore hoódde, "وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم." Tarálla bóli eén ekkán din Islamore aññí eén ekkán dórmore prosar gorí diyum, eén ekkán dórmo falon goríbolla mouka gorí diyum, taráre aññí cúzuk gorí diyum. Ze dórmo loiyóre aññí yó razi, tará yó razi, endilla dórmo prosar gorí diyum. Musolmanor jamaat ól, Allah yó razi, añára yó razi, endilla dormo tuaito saidde óile, hon dormogan tuai fai, hon sai Islam dormo. Allah pak Porwardegare alom sahaba keram ókkolor loi wada goredde, tuáñrare din dormo yó falon goríbolla suzuk diyum. Ei hísafe Allah wada goredde, tuáñra zodi iman aniyóre, imanor tokaza mutabek amol goródde óile, Allah formadde, niccoi, niccoi, hámaha, hámaha, tuáñra hólifa bointo sodde óile hólifa banai diyum, din Islam prosar goitto sodde óile din Islamore prosar gorí diyum. Arek party táigiyé goi, zetará feçe bate solto sar, elom nai de, activist boni no farer, yar baade somoi nai de, alem boni no farer, yar baade tobligot zai no farer. Allah formadde, ze somosto báiyainde ikká ikká zaibar somot maze dhor lage, Allah formadde, "Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna." Ze somosto báiyaindor dilor maze dhor asé, thokon zaluwa fore, passport no far, visa no far, Allah formadde, dilottún dhorganore cánti diyóre bodoli diyum. Ei hísafe sahaba keram ókkole tiniyan hásil gorí faijjé né naki no fare? Ek nomboror maze lidari faiyé Allattún. Kiyá? Iman aní iman mutabek amol goijjé de tolla. Dui nomboror maze din Islamore decor duniyar kuna mukuna foóñsai faijjé de. E foijjonto añára Islam dormo laf faiyí de sahaba keram ókkolor mehénnotor maiddome. Kiyá? Ítara iman ainné, imane saádde amol goijjé. Tin nomboror maze sahaba keram ókkolottún zetún zeçé zaito mone hoór, ikká zai faijjíl. Kiyá? Tará iman ainné, imanor tokaza mutabek amol goijjé. Ó Ruáingga báiyain ókkol, ehón añárar gán loi milai sai. Arkanor zominor maze añára zetará así, Arkanor zomin ziyán asé, yíanor maze ehón honó musolman lidar asé né? Mato na? E ki re, no mato, honó musolman lidar asé né? Nai. Ek nombor tóile añára hásil gorí no fari. Dui nomboror maze, Arkanor zominor maze din Islam prosar goríbar honó mouka asé né? Nai. Ei hísafe dui nombor gán hásil gorí no fari. Tin nomboror maze, Arkanor zominor maze añára Ruáingga ókkol zaiyóre openly bábe soli fari né? No fari. Ei hísafe yían hásil gorí no fari. Sahaba keram ókkole tiniyan hásil gorí kiyá faijjé? Iman ainné, imanor tokaza mutabek amol goijjé de tolla. Añára tiniyan hásil gorí kiyá no fari? Buzá giyé tóile iman aní baade imanor tokaza mutabek amol no gorídde. Ó Ruáingga báiyain ókkol, sahaba keram ókkole iman aní baade imanor tokaza mutabek amol goijjé de bútottún imane saádde nomaz foribálla, nomaz foijjé, imane saádde ruza rakíballa, ruza raikké, imane saádde sur no goríballa, suri no gore, imane saádde zulum no goríballa, zulum no gore, imane saádde beporda no solibálla, maa boinain beporda no sole, imane saádde onor bekkún ettefak táiballa, ettefak tákille tolla, imane saáille jihad goríballa, sahaba keram ókkole jihad goijjé de tolla. Añára Ruáingga báiyain ókkol nomaz forir, kintu onor nomaz foridde asá, ruza rakídde asá, forda mozin solir buli hoileyó, suri sari no gorir buli hoileyó, añárar bútore ziín tuktak gorídde asé, iínor maze yó bec kom asé. Nomaz 99% no fore, 1% fore de tolla. Ruza onor oddóke no raké, oddóke raké de tolla. Onor forda mozin maa boinain ókkol bec bák no sole de tolla. Suri beci beci gorí de tolla. Maincór sular sur gorí de tolla. Ezzone ar ezzonore zulum gorí de tolla. Allah pak Porwardegare alamor dorbaror maze imanor tokaza mutabek amol no de tolla. Ei Ruáingga ókkole tinnanottún ekkán uddá hásil gorí no fare, thík né bethík? Hon sai tóile imanor tokaza mutabek amol gorónor maze sahaba keram ókkole zeén nomaz foijjíl, zeén ruza raikkíl, zeén beporda no sole, zeén suri no gore, zeén zulum no gore, eén imane saáille jihad goijjé né naki no gore? Goijjé né naki no gore? Añára Ruáingga ókkol zetará así, tarár bútottún nomaz sini gom gorí no foillé, ruza yó gom gorí no rakíle, forda mozin gom gorí no solilé, onor ettefak gom gorí no tákile, bekkín zodi no gorídde no gorír, jihad tano zodi añára bad diyí de óile, Arkanor fotokofi uddá dekíbar moto suzuk nai, thík né bethík? Tóile sahaba keram ókkol bekkín faiyé kiyólla? Arkanor zominore hásil gorí faijjé kiyólla? Eçé hodún hodún hoó, hoóde sahaba keram ókkole 8 bosóror matár maze Mokkare dohól goijjé. Mokkare ki goijjé bóle? Dohól goijjé. Aññí yián dukká thánda matá hotá hoi, bekkúnor demakot dhúkibo yá. Sahaba keram ókkole Mokkare ho bosórot dohól goijjé bóle? No mata ká? 8 bosórot dohól goijjé. Hoóde Ruáingga ókkolottún 8 bosórot ki gorá foribó? Dohól gorá foribó. Te añí báiyaindóre hoiyúm de, Ruáingga ókkolé 8 bosór dohól gorí faillé to alhamdulillah, goríbolla cesta goillé to alhamdulillah. Tobe sáhaba keram ókkolé honódin nomás no sáre, honódin ruza no sáre, honódin beforda no solé, honódin honó suri no goré, sular ekkán sur no goré, honó górottún honókiyar loi nelaiyóre zoñrai no de, honó góror maze endilla ar uggúa maiyafuaré nelaiyóre haccó bazar loi no zagói. E din no gorí baade zodi sáhaba keram ókkolor pukta iman, fona iman táki baade yó, ónora Allaré dekér fán fán gorí ebadot gorí baade yó, sáhaba keramor dhúl foriman ói no faridde óile, sáhaba keramottú zodi 8 bosór lagedde óile, añára sular sur gorí gorí, añára zodi zulúm gorí gorí, nomás no fori no fori, dari erai eraiyóre, ónora endilla jihad no gorí no goríyóre zodi añára Arkanoré 8 bosóror matár maze ónor dohól goitté hoódde óile, fata goitté hoódde óile, ónor 8 bosóror matár maze Arkan kobza goitté hoódde óile, yián ki kufi hotá náki bekufi hotá? Ói ki re? Hoó sáhaba keram ókkole 8 bosór dohól goijjé, añárattún 8 bosór dohól gorá foribó, hoódde íte no fán no fore. Thík né bethík? Agottú añár hotá óilde 8 bosórot Allaye añárar hátor maze dohól gorái fare né náki no fare? Faribálla bóli amol gorá foribó. Faribálla amol gorá foribó. Añí onoráre uggúa dolil di. Faribálla amol gorá foribó de endilla uggúa dolil don. Allah pak Forwardegar alome formadde, يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainné de manúic ókkol, هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم. Ó iman ainné de manúic ókkol, haré dhaikké de, imandar ókkolore hoódde, tuáñrare eén ekkán rasta dahái no diyúm né, eén ekkán bebsár mikká rasta no daháiyum né, ze bebságán goríle tuáñrare bebsá yíane jahannamor dordonak azabottún basai rakíbo. Eén hoói baade Allaye bebsá dahái dedde, ek nombor or maze تؤمنون بالله, agottún ki ano bóle? Iman ano. Dhak maijjé de haré hoó? Mató na? Dhak maijjé de haré? Imandarore. Imandarore abar iman ainto kiyólla hoór? Allah hoódde, age iman anon mani keén gorón? وتجاهدون في سبيل الله, Allar rastar maze jihad goríbar age, age imanor maze nukso asé de, íinoré kamel gorí félo goi. Subhanallah hoó na bái. Zetará dari no rakó, age dari raká cúru goró. Zetará nomás no foró, nomás fora cúru goró. Zetará suri goró, suri gorá bad do. Zetará damicai goró, damicai gorá bad do. Zetará zena goró, zena gorá bad do. Zetará bou fiçó, bou fiça bad do. Zetará ki goró, onor dóri dóriyóre, ikká dui ikká haccó bazar zaiyóre, biksor maze golat dóri dóri duñró, golat dóra bad do. Ín bekkín bad di félo mani تؤمنون بالله. Agottú ki goró? Imanoré kamel goró. Yar baade وتجاهدون في سبيل الله. Iman kamel goríyóre zodi tuñí onor Allar rastar maze jihad goródde óile, meçir dola marile Allah bum banai dibo, thík né bethík? Etolla hoitó saidde ki, ó báiyain, etolla bóliyore añárattún zuddór moidanor maze zaibálla bekkún toiyar así, incállah. Onorár bútottún zuddór moidanor maze zaibálla hon hon bái toiyar así, incállah? Allah kobul gorouk, amin hon. Zuddór moidanot zaiban thík asé, zuddór moidanot zaibar age amol gorá cúru gorá foribó. Nomás sári diyóre, ruza sári diyóre, zuddó goittó zaidde óile ham óibo né? Ham óibo né? Añí onoráre uggúa mesal di, sáhaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ókkol Allar dorbaror maze jonnot faibar uddicce zuddó goittó giyé de cómor maze, zuddór moidanor maze apran cesta goré, kintu zuddór maze kamiyab ói no fare. Onor tuwaitai saádde forottún bóle cúdu matro duwá sahabiye beinna fozoror nomasor sunnot dui rakat asé de, íin no foré de tolla, yíanor na borkote, yíanor maiddome Allah zuddór maze kamiyab no gorédde. Ze sunnot bad dile onor zuddót kamiyab ói no fare, endilla zagar maze zodi foroz bad didde óile, onor darir maze sunnot aní no faridde óile, sul haçat sunnot aní no faridde óile, añárar solafirat sunnot aní no faridde óile, Allar dorbaror maze zuddó goríyore Arkan loito soódde báiyain, agottún añárattún kamel imandar ówa foribó, kamel imandar ói baade toi zuddó, thík né? Ene ehón arekkán hotá hoi, hoóde huzur eçe giyé de uno man no foré né ki hone hoódde? Bormar maze zetará Arkanot iya zuddó goittó giyé, hóbor loi saiyó na, mustahabi amol no gorí de fun fulai felaibó sak gorí. Thík né bethík? Zetará Arkanor maze ehón ham gorér, jihad gorér, ítarattún hóbor loi saiyó na. Arkanor maze jihad gorér de cómor maze, Arkanor zominor maze zetará jihad goittó giyé, hóbor loi saiyó na. Ítara bóle zikir askar ziín asé, onor azkarus sobah, azkarul masa, beinnar zikir, azinnar zikir, duñjjar zikir, onor awabinor nomaz, cástor nomaz, ecrakor nomaz, tahajjudor nomaz, agor fisor sunnot, ekkáno zodi bad dile, funor mangulo uldai félaibo hoódde baijjaite baijjaite. Ói né náki noó? Eçé giyé de óile honikka hoi faribó ya. Eçé zaibar sáte sáte agottú Inglic cíkka de. Etolla zuddó goríbar agottún amol thík gora foribó. Ki thík gora foribó? Etolla ze cómosto bái ende Arkanor zominor maze foran di cóhid óibolla buli niyot goijjón de asó, onorattún age ki thík gora foribó? Amol thík gora foribó. Etolla Allah pak Porwardegar alome formadde, iman aniyóre, imanor tokaza mutabek amol goijjó de óile, duniyair maze tinnán folafol. Duniyait hoán folafol? Tinnán folafol. Ek nomboror maze zimmadarigan tuáñrar hátot diyum. Dui nomboror maze din Islam man forosar goríballa mouka gorí diyum. Tin nomboror maze ikká dui ikká zaito mone saá de óile, tuáñrattún ze honó zagar maze dhossara zai faro de, endilla bebosta gorí diyum. Allah formadde, duniyaittú ín faiba de faiba, ahérator maze Jonnotul Firdaus dan goríyum. Subhanallah. Hone hoiyé de? Allah formadde, iman aniyóre, iman saá de endilla amol goríba. Zetún jihad foroz óiye, jihad goríba. Ruzar thaim aiccé, ruza rakíba. Nomazor thaim aiccé, nomaz foriba. Forda mozin sola forer, forda mozin soliba. Tuñí jihad goitté zaiba, tuáñr bou ar zon loiyóre óre zaiyóre, Haccó bazaror maze, Bixor maze furuti goríbo, doca gurar de tuáñr. Doca gurar de. Asolor maze. Tóile duniyait tinnán faibo de faibo. Allah formadde ahérator maze ekkán diyum, yián óilde ki bole? Jonnotul Firdaus. Hoçé hoiyé? Allah sura Bonu Israilor cécottún gorí hoiyé. Allah pak Porwardegar alome formadde, "إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا." Allah formadde, ó cómosto manúic ókkol, ze cómosto manúic ókkole iman aniyóre, imanor tokaza mutabek amol goríbo, age hoilam de endilla, imane saá de ín goríbo, imane saitto hoó de ín sáribo, Allar hukum nobir torika mozin solibo. Allah pak Porwardegar alome formadde, "كانت لهم جنات الفردوس نزلا." Ítaralla buli añí kiyamotor maçor maze Jonnotul Firdausore mehémandari hísabe rakílam. Subhanallah, hona bái. Jonnotul Firdausore ki hísabe raikké bole? Mehémandari hísabe raikké. Tar mani moronor baade Allah Jonnotul Firdaus diyóre mehémandari goríbo hoódde. Subhanallah, hona bái. Ehón onorattú uggwá mone mone sual, hoóde huzur thík asé, Jonnotul Firdaus to dibo thík asé, Jonnotul Firdausottún hono añáráre Jonnotul Firdausottún bair gorí dibo né? Bair gorí dibo né hono? Meheman, meheman duniyair maze beci izzot wala meheman honnúa? Nomate ká? Honnúa meheman beci izzot wala? Nomate? Notun zamai hoó, hon zamai? Cúdu zamai hoilé noóibo, kiyá? Zamai zaite zaite beci hobbar gile, íbare ki dó node? Fona mas diddo bad node. Notun zamai, ki zamai? Notun zamai beci sommani. Añára yó ahérator maze zaile, Kuran mozin amol goríle, onor iman mutabek amol goríle, Allah notun zamair moto mehémandari goríbo bole, subhanallah hon. Notun zamai zibá zaibo, notun zamai íbare zaá hába fore taá hábai, zaá diya fore taá de, de de añsa, notun zamaire hoddin tákile mottor, óriye hoódde bole, zerfua cóñço bare, tor dulabáire zaito hoó, ar hoddin bade abar aito hoóis. Yá ki dulabái neeli aigiyói de, náki nelai diyé de? Nelai diyé de. Allattún sual gorí de, Allah, tui hone añáráre duniyair maze Jonnotul Firdaus dibe hoiyóre, ahératot loi zai, Jonnotul Firdaus tán diyóre, hono notun zamai bair gore fán bair gorí dibi né? Sual gora foribó né náki no foribó? Allah añára endilla sual goijjum de yián zane né náki no zane? Allah fiñoror fet korani buzé né náki no buzé? Etolla Allah formadde, sual mukoddor íbar juab dedde, "خالدين فيها." Hóde jonnot ziyán diyum, yíanor maze sob somoi tákibo. Subhanallah, hona bái. Ar uggwá sual, zamai toi giyé ór maze kúb ador gorér, zamaittún bole, zamaittún gom lager. Óriye hóde hóde fet diyóre fut faiyé de, yá zidi fut faiyé no hoó to maiyafuainde bailde de yá. Zidi óre fut faiyé de en hoitó age. Yá hóde ki hóde fet diyóre ki faiyé de? Fut faiyé de en hoór. Hóde añár zamaire zetodin hába fore etodin hábaiyum. Añár zamaiye fut faiyé fán en hoór. Kúb ador gorér. Itattún táite mone hoór. Obazi hotún baade bole dui tin din anik baade kol gorédde mai. Ó fut, tui keén asós? Ó fut, toré tarai félai fut le fut. Ma haner de obazi, gom laibo né dhar? No mate ká? Maiye hoódde añáttu hoilla meçá di uçór fut. Etodin man buijjólor feñth fán óite loiyóre, failte failte aziya dhoóñr gorí uggúa biyá goráiye de, ór górot zaiyóre ekkuar táizor godin ekku fotañrare félaiyóre. Eén hoilé fuattú gom laibo né? Gom laibo né? Eéne bóle areggúa fún giyé, nombor areggúa giyé, risib goijjé. Eéne bóle risib goijjé mottor hoódde fuañijja fuañijje, uçá hoçé giyé goi, ór górot maze etekafot boiccó niki ekkuare? Ór górot kiyót boiccó de bóle, etekafot boiccó niki, kiyá ite no luwa nomaz eçe fore, gusol eçe bútore goré de, ikká eçe bekkín, eçe faihana taihana de eçe. Hoçé, eçe leftin ekkán asé de eçe bútor, yíanot gorí féle de no noile bóle etekafot boiccó fán. Ién ten zettót hoór fuainde hoódde etekafot boiccó niki, maiye fut le fut hoór adde, ite otometik neeli aizagói. Aibar somot hoódde mami, mami, aññí zargói, añáre ekká ijazot do na, aññí abar aiccúm. Yá ki neelai diyé de, naki neeli aigiyói de? Yá neelai diyé de, naki neeli aigiyói de? Neeli aigiyói de. Allaré sual goijjum de Allah, ór góror maze zen niki maye fún goríle neeli aái zaito mone hoó, fúañijja fúañijja fún goríle zen niki beticáni mari neeli aái zaito mone hoó, Allah añáráre jonnot dibi de, yíanottún honó beticáni mari neeli aái zaito mone hoibo né? Tui to neelai no dibi, khalidina fiha hoiyós, neelai no dibi, thík asé, honó añárattún neeli aái zaito mone hoó? Allah formadde, sual íbar juab dedde, la yabguna anha hiwala, jonnotottún, jonnoti zetará asé, tará yó neeli aito no saibo. Subhanallah hoó na bái. Tar mani Jonnotul Firdous dibo de, yíanottún Allaye neelai no dibo, añára yó neelito no saiyum. Ekka ekka moza óibo né naki beci moza óibo? Dhoóñr gorí mato, bout beci moza óibo. Ei jonnot yían faiyum de, imanor tokaza mutabek amol goríle, duniyair maze lidar boni faijjum de, din Islam prosar gorí faijjum de, zikká mone hoó ikká zai faijjum de, onor iman aní, imanor tokaza mutabek amol gorédde óile, imanor tokaza mutabek amol gorar maze Ruáingga ókkole bekkín ekka becar hom goillé yó, jihad hoódde yían donor harone, bad di felonor harone, añárar hañsé lidar yó no aiyér, din Islamore zeéngorí falon gorá fore, eéngorí falon gorí no farir. Yar bade zaiyóre onor zikká zaito mone hoó, sámne hój aiyér de, Romzanor fore hój aiyér de, bekkún zikká zaito mone hoó né naki no hoór? Mone hoór né? Har har dilor maze hój goitto zaibolla arzu lage, sár tulo sai. Ó Allah, bekkúnore kobul goríle amin hoón. Allah, añára bekkúnore hój goitto zaibolla toufik dan goró, amin hoón. Kúb mone hoór, zai farir né? Zai no farir. Añára hój goitto zai no farir. Zikká zaito mone hoó ikká zai no farir. Din Islamore prosar gorí no farir. Ektivist no farir, lidari no farir. Noka fair, iman mutabek amol no de tolla. Allah pak Porwardegar alome añára fottek zonore iman mutabek amol gorí faribálla toufik enayot formok, boro gorí hoó amin. Hoón sai tóile, aññí ekkána gorí óre wazor notijagán bair gorí félai. Wazor notija bair goríyum de, imanor dari rakón nan imanor tokaza mutabek amol, naki imanor muhalef amol? Tokaza mutabek amol. Dari no rakedde bái, ennún gom manúic né naki cóitanor halate bái mikká? Cóitanor halate bái mikká. Aziyar mojlisottún imanor tokaza mutabek amol goríbolla wada goijjón de hísafe, aziyar mojlisottún uggúa dari ebbe nú uçé de endilla ók, otóba dari erai félai de endilla ók, uggúa manúic tíyaiyóre Allaré sákki gorí, manúic ún bekkún sákki goríyóre, aziyattún incállah more foijjonto sunnot mutabek dari rakíyum de, en uggúa manúic tíyo, wazor notija bair ók, waz ín ólla gorá foredde. Tomacá gorá foredde no, sai zon tíyon. Hone tíyaiban sai, Allaye haré kobul goijjé hoi no fari, ettór mojlisor maze. Ó Allah, tui taratari tuli de. Allah, bái, endor dilor maze rahám dhali de. Dari erar din de uggúa manúic tíyo sai. Aññí aziyattún loti incállah dari rakíyum de. Sai zon tíyo sai, kúci, kúci. Honíkkare zur gorá no zaibo, sai tíyo sai. Mojlis kobul óiye né sai de aññí. Sai honíkka tíyai fariban na? Tíyon sai. Dari asé de íba tíyaile no óibo. Dari nai de óile tíya foribó. Sai tíyo. Ezon tíyo, eçé honó bafe fuain sain fuain dilo no, fuak gottí gorai dilo no. Sai tíyo. No tíyaiba no onora? Ezon to no tíyaiba. Yián dur manúic uni leget ka. Oinno mikká tíya gorai 500 zon tíyai zagói ene durot. Niyot gorá foredde niyot. Yar bade rat ki así felaile osubida nai, niyot, niyot saf goitte hoidde aññí. Hon sai tóile ezon tíyo. Sai bismillah. Át tulile no óibo, tíya íbar tíya gorai do. Tíya gorai dito hoidde íbare. Tíya gorai dito hoidde íbare. Tíya gorai dito át tuli dibare. Añár ké bekkúne sai. Ai Allah, ho bekkúne añár muge muge ho Allah. Añár báiyoré dari rakíbolla toufik dan goró, amin hon. Macállah, mojlis kobul óiye fán lage, rakíban incállah. Yián ki? Mosjid hoó, yián ki? Har gór? Allar górot edún manúic muntun loiyóre dari rakíban hoón de. Allah onoré kobul gorí louk, amin hon. Aññí báiyoré, Allar kosom, aññí kosom háiyore hoóidde, mosjidot báiye boiyóre kosom gorí hoóidde, añár bái zodi aññí ar ebbar ikká honó mikká ailé, báiyoré tuaiyóre loiyum, zodi dari raká cúru goijjé dé óile, ehón ehón 1000 gó thiañ añár fokkottún kúciye foriskar di zaiyum. Allah kobul gorouk, amin hon. Uggúa giyé goi. Dui nombor or maze sunnot mutabek sul haçibálla, uggúa bái tíyo, sunnot mutabek. Sunnot mutabek age ekka buzái di aññí. Sunnot mutabek mani hámaha baiththá gora foribó dorhar nái. Eddúr dur rakó goi, eddúr dur rakó goi, eddúr dur rakó goi. Onor sairó thakottú soman ówa foredde. Eéngorí sul rakíbálla, aziyattú loti uggúa bái. Sai incállah, sai. Sairó thakottú onor eddúr dur lamba lamba rakíyore soman óile óibo. Soman gorí yore sunnot mutabek rakíbálla uggúa bái tíyo. Sai honnúa tíyo bode sai bái. Sai, sai, sai. Macállah. Añár báiyoré kobul gorí louk, amin hon. Ene sailé tuáñr in sai tufi tulo. Tufi tulo. Ibá sunnot mutabek no. Keno muúntu lamba, eçé gottú baiththá óiye. Sairó thakottú soman rakíban to incállah. Añár bái Muhammod Aminoré behód kobul gorí louk, amin hon. Sul rakíbo hoiyé de cúndor gorí hoçé? Allar górot. Rakíban né? Tuñí yó zodi cúndor gorí, soman gorí sul raikkó de óile, sairó kañára zeéngorí harí eéngorí haittó de óile, tuáñre yó aññí incálla zedin endilla dekíyum, édin 500 thiañ foriskari diyum, Allah kobul gorouk, amin hoón. Bocó, bocó, ar uggúa. Aziyattún óite moro foijjonto ze honó doronor zuwa no kélaiyum de uggúa báitiyo. Zuwa no kélaiyum de endilla. Iín wazor notija bair gorí de. Wazot iín laf de. Eçé thani thuni ore hoiyóre fúrai di félaile ham no óibo, to kessú notija bair óiba foribó. Aziyattún óite moro foijjonto.